Ja nüüd on see täiesti vääramatult käes, see Premium Liiga 8. vooru mäng Nõmme Kalju ja Tallinna Kalevi vahel. Ja ühtlasi on täiesti vääramatult lõpuks ometi käes ka kevad, sest saan siin platsi ääres istuda lõpuks ometi kergema jopega. Premium Liiga mängus teist korda kahe hooaja jooksul seismas värava suul. Tema ka juba 37-aastane veteraan tegelikult siin vaikselt karjääri lõpetamas ligi 10 aastat oli välismaal. Toa esimeses mängus, kuna see päris esimene jäi ära. Subotin anna pealemas! Lilju seitsmes värav sel hooajal! Seitse mängu, seitse väravat ja brasiillane teeb skoori. Hiljuti sai 28-aastaseks. Siit ta tuleb 1-0. Ja hästi, hästi liigutud Lilju poolt ja veel paremini löödud. Et siin jookseb ja Gregor Vaal jääb hiljaks. Ja missugune tuli oli selle Eesti koondise värava peal, kui ees on nüüd Lilju täiesti vaba ja ei saa palli kohe nii kiirelt kaasa. Kalev jõuab kaitsesse tagasi ja brasiillase sööt läheb. Täpselt Subotinile ja 2-0. Hooaja teine värav tuleb Igor Subotinit. Esimene tuli märtsis Flora vastu. Ja ikkagi kasutab Kalju selle momendi ära. Ehkki tundus juba, et olukord on mööda läinud. Siis Lilju hea sööt ja Subotin tänab. Lööb ära. Esimese andis Subotin Liljule ette nurgalöögist. Nii et kaks resultatiivset meest oma vahel koostöös viivad Kalju 2-0 ette. Ja Artjunin jääb natuke kaugele, et saab seal senderdada. Kuigi tegelikult kastis on olukord 3-2 Kalevi kasuks. Vakui annab taha posti, Londak saab rusika vahele. Raotsep tõstab uuesti karistusalasse rääviispalli juures. Puudet ei saanud ja siin oli võimalus. Aga Londak suutis siis nurga ikkagi kinni panna. Ja see Sotsenko oli palli juures. Aga Londak saab haiget ka seal. Et... Käe vihta tuleb vist löök. Ja selline. Aga siin kiidaks väga Londakut, et kuigi kinni. Ja siin on võimalus. Vahi viskub palli peale. Uccia lükkab teisel lõe. Siin on kolmas. Itaalane lööb kolmanda. 63. minutil 3-0 Kalju juhtimas. Ja väga sarnaselt sellele, mis toimus esimesel poolel, kus Kalev sai peale sellist esimest võib-olla kerget sellist keerulist algust, sai mängu sisse, said nüüd olid ka juba siin lõid momente ja Kalju paneb uuesti standardist, et kui klaarib, aga see puude ei ole piisavalt tugevat palli. Read ilusti paika, nii et see ootamatu palli võitmine Kalevile tundub tulu ei too. Kui nüüd veel Sobchenko värava ette ja Jakovlev ja Londak korjab ära. Oli super võimalus Kalevil oma poolt ka värava jõuda. Artjunin lööb, keerutab ja... See oleks olnud kaunis, aga oleksid ei maksa. Ja keerutab sinna valele poole posti, kui Kalev poolt vaadata, et sinna ristnurga juurde. Ja paneme jääb palli omanikuks ja nüüd on hea koht. Kolmekesi, neljakesi, kahe vastu! Ja kas on üks teist? Suluseis. Ei, suluseisu lipp on enne üleval. Ja seal oli Sobchenko. Natukene konta jäi selle sööduga hiljaks, et Sobchenko tuleb siit... Veel pidurdab ka, aga nüüd on näha muidugi tegelikult, et ei olnud sulu see olnud. Ja penalti tegelikult oli. See oli penalti, jah, koht. See lõpuvile, jah. Lõpuvile tuleb. Palli viskamine, välja viskamine võttis üle 10 sekundi aega. Siis. Aga noh, eks asjad olid siin selle kolmanda väravaga juba otsustatud ka. Ehk siis Nõmme Kalju tõuseb 17 punkti peale. Täna võidetakse 3-0.